Baba ase. Apuni laga upasthiti te, apuni laga presence te, Baba ase. There is fullness of joy and peace forevermore. For times of refreshing comes from the presence of the Lord. And I thank you, Father, for your presence that never, never leaves us, never forsakes us. Apuni laga upasthiti te khushi to hoile borta hoi kena giribole shuru hoi jai, Baba Isor. Ami khan refreshed hoi jai apuni laga upasthiti te. Aro Baba Isor, apuni laga upasthiti, apuni laga atma to hoile, Baba Isor, apuni laga kosom ase, apuni laga kotha ase ki ami khan ke kitia bi charibole bi nohoi, kitia bi apuni alag hobole bi nohoi. Apuni moikhan ekta hoi kena ase, Baba Isor. Aji etu karne ami khan yate jama hoi kena jetia Jisu Krista laga naam ucha kuribo, heaven iman hosa hoi kena jabo. Changai hobole shuru hobo. Restorations hobole shuru hobo. Visions dikhibo manu khan. Revelations khan ahibo, ideas khan ahibo, Baba Isor. Manu khan tahan laga nijor laga potentials khan bujibo, purpose bujibo. Ki itu prithibi te kile zinda ase, kile itu prithibi te saas loi ase, ita bi apuni mohan ke kile banaise itu janibo, Baba Isor. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you, Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you, Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Sing out. I stand, I stand in awe of you. Lord, I stand. Holy God, Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. And I stand, and I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you, Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. You are beautiful. You are beautiful beyond description. Too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? And who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above. Sing out. And I stand, I stand in awe of you. I stand, I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Baba Isor, jun jaga te Jisu laga naam ucha kuri ase, jun jaga te Jisu Krista laga naam te joma hoi ase, ekjon, duijon, tinjon, charjon, etu jaga te he Jisu Krista bi ase. Etu jaga te he apuni laga upasthiti ase. Etu jaga te he apuni laga changai ase. Etu jaga te Saitan khan kam kuribole napare. Bhut atma khan ahibole napare. Jun jaga te Jisu Krista laga naam ucha kuri ase. Oh, dhanyabad dia ase Baba Isor apuni ke. Kiman bhal Baba ase. Aji online te thaka khan, bhai boini khan, manu khan, kiman manu mon khuli kena ahi ase apuna kotha lobole. Baba Isor, takhan ke bi ashirbad koi ase ami Jisu Krista laga naam te. Tahan laga parivar te bi changai hoi kena jabo. Restoration hoi kena jabo. Rasta khuli kena jabo. Ideas khan ahibo. Bimari khan polai jabo. Jisu Krista laga naam te ami koi ase. Jisu Krista laga naam te. Apuni laga abhishek ami laga upor te thaka nimite. Apuni laga abhishek moi laga bhitor te thaka nimite Baba Isor, dhanyabad di ase. Ki ami sida sapa kotha kobo paribo. Aro tate para ami khan la jiwan te batti ahibo. Revelations ahibo. Ki Jisu Krista kun ase koina Baba Isor, dhanyabad di ase. Jisu Krista laga naam te. Amen. Dangor talia nije ke di kena bohibo para apuna. God bless you. Sob manu khushi ase bola aro bi. Church te aha time te khushi hobole practice kuribi ne, smiling face loi kena. Ami khan sabi naturally saise koile to iphale side la manu khan smiling face rakhibole najane to. Ami jani ase aina te bishi nasai apni khan. Etu para najanibo. Etu para smiling rakha thaka to bhal ase. Amen. Hallelujah. Ami khan Isor laga kotha te jabo. I'm sure apni khan Isor laga kotha nimite ready ase. Amen. Ami khan James 4 aro verse number 7 para start kuribo. James 4:7. Aro ami khan kiman bujibole pare, etu hisab te jabo. Sabi, Isor laga kotha. Sob manu kobo de, Isor laga kotha. Ki ki bi hoi ase koile bi na, Isor laga kotha te he suku to rakhibi. Focus to rakhibi. Biswas to, apuni laga biswas laga source. Apuni laga biswas laga source kuntu ase? Kun ase? Etu question mark ene bhitor te rakhi thakibi de. Buji ase na? Kini bite manu to hoile biswas para he cholibole banaise de Isor para. Apuni church te ahibi ya bahar te thakibi, sob manu biswas para he chole. Aru biswas to kineka ahe? Biswas to kotha, kotha, kotha huni huni kena ahe to. Kotha huni huni kena ahe biswas to. Ami khan bhabe khali Isor laga kotha huni kena biswas ahe. Isor laga kotha huni kena Isor kisim laga biswas ahe. Prithibi laga kotha huni kena prithibi kisim laga biswas ahe. Buji ase na? Etu karne bimar noha manu bi bimar hoise koina biswas kore dada khan. Kile? Etu kotha huni ase. Kiman manu khan laga online te ami khan request pai thake, prarthana kuri dibi, sob check kurise, eku bi problem nai. Hoile bi bimar ase. Tai biswas kuri ase, tai bimar ase. Etu karne sabi, apuni laga biswas kot para ahi ase? Biswas laga channel kuntu ase? Ami laga opor te narakhibi. Pastor apuni ase, ami laga opor te narakhibi. Ami laga opor te rakhise koile apuni laga biswas to ekdin apuni disappoint hobo de. Because apuni moi laga opor te biswas rakhi ase koile to apuni moi ke expect kuri ase, expectations apuna life laga moi para ulai ase, kitia bi naparibo. Mota ekta maiki opor te rakhe, maiki ekta mota opor te rakhe. Etu para apuni expectations thaka para he disappointments bishi ahe to apuna life te. Manu laga opor te expect nokuribi. Manu laga opor te biswas narakhibi. Aji ami khan laga jaga te manu khan kile iman frustrated hoi kena ase? Kile? Kinimite biswas to kote rakhibo lage tate rakha nai to. Gira laga jaga te he biswas to rakhi ase. To etu para to ami khan ke girai thakibole ase. Apuna biswas laga channel kuntu ase? Apuna laga biswas laga factory kote ase? Kuntu ase factory? Itu koile buji ami khan na. Isor. Sob manu kobo de Isor. Aru ta laga kotha to he ase bas. Amen. Apuni Isor te biswas rakhise koile mane Isor he ase de. Apuni laga biswas natora bole. Natora to hoile Isor he ase. Itu learn kuriba to hoile time lagibo. Learn kura time lage. Shadi kura time te bi etu khan buji kena kurise koile kiman bhal ase. Aste para hiki ase etia ami khan. Etu para he maiki chari kena jaise koile bi eku chintai nokuribo apuni kile. Moi laga biswas to maiki laga opor te nohoi. Moi laga biswas to mota laga opor te nohoi. I'm not expecting takhan para. Isor para expect kuri ase. To ami laga biswas to jita Isor phale ase, Isor te eta kam kuribole pare. Itu aste para ami khan hikibo lage. Bujibo pare ase na? Itu karne he remember, jita bi Isor laga kotha khuli ase, Isor laga kotha prochar kuri ase, Isor laga kotha te he dhyan dibi. Isor laga kotha te nai koile nai. Isor laga kotha te ase koile ase. Whole world apuni laga against te hobo pare, hoile bi Isor apuni logote ase koile bhabi sabi na. David nisna, "If God is for me, who can be against me?" Hoi na nohoi? Na moi galti koise? Sabi, kitabor to ami khan laga itu na, aste aste phelabo lage. Prithibi para ki sikaise? Bisi bhag to hole ami khan in the name of theology, Isor laga kotha hiki ase koa to Isor laga kotha nohoi to bisi bhag to. Manu laga opinion, manu laga experience he hiki ase to. Bhal para bhabi sabi, Isor laga kotha hoi na nohoi, check kuri sabi. Apuni khan ita to suku aste para khuli ase, apuni sabi Jisu Krista laga message, Jisu Krista laga siksha, Jisu Krista para prochar kora to khali tai kingdom laga hi kore to. Dusra korai nai. Khali kingdom. Aru kiman bar ami khan kingdom laga kotha hune? Bhabi sabi na. Kiman manu, Christian manu khan nije ke ami kingdom laga citizen ase eneka ahi kena ase? Nije bhabi sabi na. Ami kingdom manu ase de, ami kingdom manu ase, eneka noolai to. Ami khan laga itu ki para dominate kuri kena ase? Democracy para he kuri kena ase to. Kingdom para nohoi to. Bisi bhag to Christian ase yate para to, hoile bi yate to democracy he ase. Bhal para bhabi sabi. Itu khan to bhabibole kotha hali ase de, because these are foundational bostu khan ase. Itu khan bodli hua nai koile to apuna mind he renew hua nai to. Mind he renew hua nai. Apuni church te ahi kena Isor kotha huni ase, mind renew hua nai koile to hoile ha. Jisu Krista first tai siksha dia to hoile, first tala message to ki ase? Apuni laga bhabna bodli kuribi koi ase. Repent, sob manu kobi to repent. Bhabna bodli kuribi koi ase. Kile? Saitan apuni laga bhabna te attack kuribole ase. Ki bhabi ase? Saitan apuni laga bhabna te attack kuribole ase. Isor para jani ase to, manu laga bhabna bodli hoise koile mane to hoise to. Mind renew hoise koile mane hoise to. Change manu to kun ase? Tai to bisi change hoise de ajikali. Kun ase etu? Manu laga definition hisab te tai poila modu bisi khai thakise, ajikali modu nakhai. Poila party te jai kena bisi dance kuri thake, ajikali nokore. Itu to he change man bhabi ase to. Apuni jane, heaven to pura party he ase. Dance kuribole najane koile heaven te najabi. Dhon sampatti khan, riches khan bhal nalage koile heaven te najabi. Mati suna para bana ase. Pearls khan, diamonds khan, dam bostu khan, heaven to enika ase to. Bhal para bhabi sabi na heaven kenika ase. Change manu to kun ase? Change manu to hoile mind renew hua to hoile. Tai pirthibi kisim laga bhabna thakise, ita tai kingdom minded hoi jaise. Kingdom minded. Kingdom minded. Poverty minded thake, na? Sickness minded thake, gondogol minded thake, marpit minded thake. Manu laga mentality sabi na. Manu laga mentality, tahan laga reaction te jani jai. React kora time te. Bishi deep kotha to koa nai hola moi aji. Simple ase etu. Manu react kora time sabi. For example, suddenly saisile Christmas ahi ase, poisa nai. Wah! Moribo de, moribo. Mentality tate jane to. Kingdom. Kingdom mentality manu khan to poisa thakibi na thakibi chinta nai to tahan. War ahibi nahibi, larai ahibi nahibi, ki ki bi hobi, bhoi nai to. Bhoi he nai tahan te. Angel khan bhoi kha dikhise niki? First time ahi ase pirthibi te angel kapi kena ahi thaka dikhise? Bhoi to hoile pirthibi te ase to. Amen. So James 4:7 para ami khan jabo. Ita moi ki kotha koise, itu mon te rakhi thakibi. Ene koa nohoi moi. Khali problem to yate para tate hala to digdar hoi jai. Yate alag dekhe, tate alag buje. Eneka bi hoi jai ketiaba. Itu ami aste para hiki ase, itu moi bi. Sob na ha ha kori. Sabi yate religious aru religion loi kena nahibi. Pathor khan sob bahar te rakhi diba ha time te. Pocket te eneka halibi, pathor khan sob phelai dibi, morom para chasma ulai na rakhi dibi. Ami khan Isor la kotha kiba, Isor la kotha te ami khan jabo, tate para ami khan kiba ekta hikibo aji bi. Ne? Thik ase na? Yate koi kena ase, James 4:7. Te sob manu ekilog poribo, ready, read. Therefore, mane conclusion te itu ase de, koa ase. Therefore, mane answer to yate ase. Therefore, submit to God. Resist the devil, and he will flee from you. Someone go with the submission. Ami khan submission bujibo lage. Yate koa laga matlab to ki ase koile mane, apuni nijor para Isor ke submit kuribi koa ase. Apuni laga submission Isor phale thaka to nijor para hobo lage. Submission laga meaning saise koile apuni khan bi jani thakibo. Submission mane to yield yourself. Nijor para. Itu bi ekta meaning ase. Submission mane to rank under. Kunba laga niche te ja to hoile. Submission itu bi ase. Submission mane connected. Jeneka wire khan submission te thaka nimite he power to ahi ase to. Submission te nathakile to, that means disconnected hoi kena ase. Submission la meaning. To yate etu koa ase, sabi nijor para apuni jita Isor logote connected thake, Isor laga adhikar laga niche te apuni thake, apuni nije para Isor logote yielded thake, apuni Saitan ke block kuri di ase koise to. Saitan ke stop kuri di ase. Sob manu kobo stop. Apuni Saitan ke stop it, stop it kona tai laga kam stop nokuribo, tai ki bhabi ase? Gentleman ase bhabi ase naki Saitan to? Saitan ke Bible te ki koi ase jane? Saitan ke tormentor. Tormentor. Torment kore tai para. Tai ase, torment kora to tai ase to. Saitan chance paise koile to apuni la life te na, tai aha to kinika janibo koile mane, tai torment kori dibo apuni ke. Jisu para ki koise? The thief comes to steal, kill, and to destroy koi ase. To stealing, Stealing, killing, destruction. Stealing, killing, destruction. Kot para ase? Bishi manu Isor ke he finger uthai to. Jisu para age para koi sabi, Saitan kam kura ase koile to. Stealing hoi ase. Stealing mane kiba pocket mar di ase, kiba saman chori hoi ase. Mora mori hoi ase, manu mori ase. Accident hoi kena morise, bimar hoi kena morise, manu ke mari kena morise. Sabi, Saitan kam kura jaga te eneka hoi goi ase to. Destroy hobo, barbad hobo, barbad. Business kuri ase, barbad hoi ase. Parivar uthise, iman khushi para barbad hoi ase. Ki ase etu? Jisu para koise, sabi, Saitan ahise, aha to hoile etu nimite ase koise. Aro tai para torment kore, ki nimite ta laga naam bi tormentor ase. Actually, apuni dictionary meaning saise koile demon mane torment koi ase to. Demon koa to na, moikhan demon koa to Nagamese to bhut koi to na. Saitan, Saitan khan. Demon koa to hoile tormentor khan ase. Demon, demonic spirit apuni la life te thakise koile to na. Mane torment mane buji ase na, discomfort hoi na jabo, bikhabo, ekta kiba thik na hobo, torment ase. Kiba bostu thik jaga te nathakile to apuna body te torment ase to. Things are not working right. It's not where it is supposed to be. Torment to etu kore to displace kuri na rakhi de na. So, Saitan kam kora te eneka ase to, suku para dikhibole napare. Suku para dikhibole napare. Hoile bi Isor laga kotha to hoile sabi. It is like the mirror, na? Mirror. Itate saise koile mane, atma te ki hoi ase, yate para sob jani jai to. Atma laga mirror ase Isor laga kotha to. Sob manu kobo de Isor laga kotha to atma laga mirror ase. Atma te ki hoi ase na dikhe to, aina para dikhi loi. Dikhise. Etu para moikhan la life te Saitan kam kuribole chance nai. Chance nai. Hoile bi tai ketia para expect kuri thake, bhabna chance to tai karne dibo. Etu para Bible te koa ase to, Saitan ke jaga na dibi koa ase. Saitan ke jaga na dibi. Ki na dibi? Jaga na dibi. Ami khan jaga kineka de? Yate hikai ase na. Jita ami khan submission to God buja nai. Chances are there. Submission laga ulta te birai thakibole. Isor laga against te rebel kuri kena birai thakibole chance ase to. So ami khan yate koi ase, jita apuni Isor logote submit kore, Isor logote submit kora to hoile ki hoi? Apuni laga atma laga life te resist kora laga, block kora laga Saitan ke shield ekta thaki jaise to. Buja nai, buja nai? Submission para apuni moja na lagibo pare. Hoile bi submission to hoile apuni to hoile armor laga nisna ase to. Submission para Saitan ahibole na pare. Stop. Aro khali tai stop hoi kena jabo koa nohoi, sabi. Submission para Saitan ke flee korai de koa ase. Flee korai de. Submission. Sob manu kobo submission. Sabi nijor para Isor ke submit kora to hikibi. Ki ki bi hobe nijor para Isor ke submit kora to hoile. Humble manu, Bible te ki koa ase? Isor para humble manu ke lift up kore koa ase. Isor para humble manu ke grace de koa ase to. More grace. Bible te koa ase, God gives more grace to the humble. Isor para grace de koa ase humble ke. Bishi manu khan to sabi grace nimite bishi bhabna kore, rasta banai, ki korile grace pabo. Thik ase etu. Hoile bi grace to hoile result ase to. Grace to hoile outcome ase. Grace to hoile fruit. Ki laga? Apuni laga humility laga fruit ase. Bible te koa ase, apuni humble kuribi, Isor para grace dibo. Apuni grace bisaribole kam nai. Hoi na nohoi? Bible te ki koa ase? God gives Grace to the humble. Apuni humble hoise koile to grace laga to bhabibole bi kam nai. Buji ase na? Grace laga purpose to ki ase? Bishi simple ase, bishi define kuribo pare. Yate King James te, I mean, James laga te to koa hisab te, apuni humble manu khan ke Isor pra grace de, aru humble khan ke God lift kore koa ase to. God lift. Sob manu kobo lift. Humble yourself before the mighty hand of God, and in due time He will lift you up. Sob manu kobo lift. Sabi, grace kora to ki kore? Lift he kore to. Itu mane ki? Lift mane ucha uthai koa ase na? Lift. Buja hai, buja nai? Originally ki hoise? Adam to hoile kuntu position te thakisile? The fall of man. Girise, sob manu kobo girise. Adam girise na gira nai? Ki ki hobo? Genesis 1 and 2 te phat jai kena sabi. Ki hoisile? Why? Isor moike kile lift kuribo lage? Genesis 1, 2 te sabi to. Isor pra ahi kena koa ase, "Adam, Adam, kote ase tumi?" Mane in position. Tumi ki iman ucha position te banaise, tumi giri kena ase. Isor pra manu ke uthai ase ta. Right place te rakhi di ase ta. Isor laga ichha he etu ase. Apuni ke ki nimite banaise? Raj kuribole banaise, adhikar nimite banaise. Tate pra giri kena ase to, Isor pra tate rakhibole mon ase. Hoile bi Bible te koa ase, etu karne humble kuribi koa ase. Jetia moikhan humble kore, Isor pra grace dibo, etu grace pra lift up koi ase. So humble manu to kun ase koile mane humility. So manu kobo humility. Humility mane subjection to authority. Humility mane subject to or submission to authority. Submission to authority. Humble manu to kun ase? Humble manu to hoile at any given place tai authority ke recognize kuribole ta logote ability ase. Bahut manu logote eneka nai de, apuni sabi, restaurant te jabi, airport te jabi, hospital te jabi, school te jabi, bus te berabi. Tahan laga baba laga ase, etu hisab te chole to. Na? Kunba manu rasta te dekhise dekha nai? Aru tai etu rasta la malik ase naki eneka bhabi to police para pret kore, ene jai jai. Sabi to, buji ase? Authority ke recognize nokore to. Ta laga galti nohoi, nachine to tai. Ta laga bhabana te etu rasta ta laga baba laga ase. Nohole bi etu hospital ta laga baba laga ase. Eneka nisna, mane, biya para koa nohoi, hoile bi it's like that. Tahan la bhabna te eneka ase to. ATM te ja time te sabi, manu line kora time te, sidda ahibo kunba bike para, ba sidda age te ahi jabo, mane tai he, ta laga ATM ase. Mane tai he taratari ase, dusra manu khan sob khara thakibo, "Yes, sir." Amen? Sabi, hospital te apuni jai ase, dusra khan bi bimar ase, emergency ase koile mane thik ase, hoile bi apuni la khushi na cholibo to tate. Tate authorities ase tate. Etu ke apuni recognize kuribo lage. Sob manu kobo to recognize. Buji ase, buja nai? Tahan ke chinibo lage, oh, etu authority ase. Tate desk para kunba manu koi ase. Reception para koi ase, "Apuni tate bohibi." That means apuni tate bohibi. Etu area te tai authority ase. Doctor para koise eneka, tai authority ase. Humble manu khan he etu ke recognize kore, aru etu ke acknowledge kore. Fly kore ase apuni. Aeroplane te ja time te, apuni khushi khushi kuribo, tate cigarette ulai na khabo, gana kuribo, sob kuribo, eneka. Tate humble manu khan to, tate authority kun ase chini jabo tahan. Ha? Tate laga boss to hoile upor ura time te to tate laga sob para dangor authority to pilot he hoi jaise, bas tai para aru nai. Tai ji koise, ete hoise. Humble manu khan etu ke recognize kuribo, "Oh, etu ase authority to hoile." Tahan chupchap bohibi koile chupchap bohibo lage. Belt lagabi koile belt lagabo lage. Buja ase na? Humble manu khan etu ke recognize kore aru accept kore to. Bahut jaga te etu hika nai to. Church te ahise koile mane, church te ahise de, mane sob manu khushi hobo lage na, mane big deal. Bishi dangor kam kori dise moi church te aha to. Wow, shabash, sob manu clap koribo lage. Apuni aha to hoile ma. Ahibo ushers khan ke dekha to hoile, tahan to volunteers hisab te dekha ase, bacha khan kichu kichu bohi kena. Yate bohibi. Mane, baba laga ase etu bi. Khushi jaga te bohibo. Ahi kena yate bohi jabi matha upor te. Mane laga matha te bohibi tate. Are? Humble manu authority kote bi tahan etu ke recognize kuribo. Etu ase de authority. Aro etu te submit kuribo. Ami khan etu quiz khele to ghor te. Bacha khan logote. Ita bi tahan 100% to hua nai, hoile bi quiz khele tahan logote. Supposing apuni bus te jai ase, authority kun ase? Authority. Moi to nohoi. Moi laga friend bi nohoi. Conductor hobo, conductor ase, conductor. Aro driver ase. Eneka quiz khele mohan laga ghor te. Kunba manu khan to ghor te baba authority ase, najane to. Baba to hoile money machine ase. Aro moi laga playing toy ase bhabe to. Baba lo khali khelibo aro poisa mangibo, etu ase to. Moi laga chokra ekjon pora moi kotha koa time te koise to, "That is not according to my definition," koi ase. Ami suku ena koi ase, "I am the definition." Yate laga dictionary moi ase. Bujise na buja nai? Repeat koribi three times. Ghor laga kanun baba ase. Ghor laga kanun baba ase, bas. Baba para koise. Itu bostu khan Christian laga ghor te baba para sikabi koi ase to bacha khan ke. Bacha khan authorities ke submit kuribole with reverence, with reverence, respect. Besi bhag bacha khan eneka nokore. Baba para koise, "Thik ase, baba para koise, bhat khabi koise, bhat khabo." Khaise to na bhat, khaise to hoise na. Yate ahi kena bohibi, kharak tani na bum bohi kena dekhai dibo na. Mane submission hoi na nohoi? Hoi. Hoile bi with reverence koise. Ijat di kena kuribi koise to. Ijat ki ase, bacha khan ke sikabo laga hoi jai ketiaba. Manu khan apuni khan ke notun mobile dise koile keneka lage mon te, itu ijat ase. Spoil he kore to, bacha khan ke train nokore na, chocolate dibo, mobile dibo, poisa dibo. Eneka para bacha khan ki hoise koile respect kuribole nahikai to. Baba logote poisa thakibi nathakibi, bacha khan respect kuribole janibo lage. Ama logote poisa thakibi nathakibi, education thakibi nathakibi, baba ma ke bacha khan submit kuribole aro ijat kuribole. Itu every Christian homes te sikabo lage koi ase. Ami khan Christian homes te itu khan bacha time para sikaise koile to na, rasta te accident nohobo, mudu khai kena. Unwanted babies khan noolabo. At least hornbill ita to bon hoise, itu bi olop komti hobo pare. Ami seriously koi ase, itu laga time te kiman ulaise eneka sabi na. Jail te manu komti hoi jabo, itu khan sikai kena jai ase koile to. Submission. Submission. Amen. Submission, Humble manu submit kore. Humble manu sobke kore nohoi to. Bishi manu bhabe humble mane yate ahibi kole aise. Itu dibi kole ulai kena dise. Itu pagla koi itu ke. Pagla. Ami ministry te thaka bishi khan ke pagla nisna dikhe to. Upai nai, mohan bi bosti te jaise kole enika najaile accept nokoribo takhan. Itu para ja time te mohan bi olop enika jabo lage na, eku najana nisna. Olop mukh khulibi enika na. To manu khan bhabibo, "Oh, itu bi same enika ase." Itu ke pagla manu ke Isor para uthai koa nohoi to. Submission to enika nohoi to. Humble manu to kun ase kole, humble manu to hoile ghor te hobi tai authorities kun ase recognize kore. Baba, ama, itu laga order te recognize kore. Respect para tahan submit kuribo. School te ja time te, principal, itu, teacher, chowkidar. Kunba khan to peon chowkidar to hoile tahan laga kancha ase bhabe to. Mane servant ase, kancha nohoi na, servant ase bhabe to. Khali principal ke he tahan kiba kore hoile bi authority ase kona najane principal ke. Bhoi laga to ase. Principal kole bhoi lage kile lathi mare to. Hudibo to bacha khan ke, "Apuni baba ke respect kore na nokore? Kile kore?" Hudibo to, "Kora nai kole lathi maribo." Na, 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 baba ma ke respect kora to hoile, baba ma ke submit kora to hoile, because of authority. Tahan adhikar ase, tahan kanun ase. Hoi na nohoi? Authority mane kanun. Sabi, enika ase de, apuni khan lobo paribo naparibo, itu out of kiba te koa nisna ase. Life laga chabi, sob manu kobo to life laga chabi. Aro kobo to life laga chabi. Sabi, bishi manu life laga chabi najane to. Life laga chabi to hoile, it's called order. Sob manu kobo to order. Sabi, order nai koile mane life to hoile nai. Buji ase? The key to life is order. Order. Aro order to kenika para ahe? Kote para ahe? Order to kanun para ahe. Kanun. Sob manu kobo to kanun. Sabi, submission ki ase? Sob manu kobo to submission. Submission to hoile kanun ase to. Isor laga kanun ase submission to hoile. Sabi, manu laga kanun thake, it's called the human rules. Moi kile human rules koi ase koile mane, rules mane change hoi jai. Ki bostu change hobo, itu ke rules kobo. Ki bostu change hobole nohoi, itu ke kanun koi, law. Buji ase na? Isor pra natural te kanun rakhi dise, atma te kanun rakhi dise, Isor pra eneka rakha ase. Eneka rakhi dise Isor pra. Itu karone he sabi, apuni jita kanun torai, apuni kanun toraise koile mane, it is nothing personal nohoi, apuni hoi, apuni nohoi, eneka laga kotha nohoi de, kanun tora to. Manu jita kanun torai na, Isor laga, Isor pra taike punishment dibole kam nai. For example, Isor pra bana laga kanun ekta ase, it's called gravity. Sob manu kobo de gravity. Gravity ki ase koise koile mane, kanun ase. Itu ki ase? Itu kanun thaka nimite tani ase to apuni ke. Itu nai koile to apuni float kuribo to, uribo to. Buji ase na? To apuni building upor pra jump mara to ki ase? Apuni kanun torai ase to itu. Building upor pra jump na maribo de, sabi, Isor pra apuni ke na charibo, sabi, pap dibo, Isor pra punishment dibo, na, eneka nokoribi, kobole kam nai to. Apuni gravity laga kanun torabi, punishment tate he latki kena ase. Theng bhangise. Sabi, pap paise, pap paise nohoi. Kanun tora nimite eneka hoise. Gari laga speed limit thake, tate likhi na thake to, kanun para likhi kena ase, iman para bishi na jabi de. Rasta eneka eneka ase, zigzag ase, Kohima la rasta te 200 dabai kena na jabi. Kanun ase to, kanun para koa ase to. Hobo, Isor moi logote ase. Isor apuni logote ase, hoile bi kanun notorabi. Isor moi logote ase koi kena apuni 200 dabai kena jaise koile mane eneka eneka kuribole time napabo, sidha jabo apuni. Ja to sidha niche ja nisina lagibo, punchi jabo upor te. Buji ase na buja nai? Submission, sob manu kobo to submission. Isor laga divine law ase submission. Apuni Isor laga kanun bhangai kena, aru apuni ashirbad te birabo koa to hoile digdar ase. Apuni Isor laga kanun jita torai ase, bodyguard bishi pabo de apuni. Bodyguards borta pabo. Etu khan ke demons koi, Saitan koi. Rebel kora manu khan ke ene jane to. Atma te ene dekhe, borta loi kena berai ase demons khan. Oi, oi, moi khan bi aise de. Aji ki jane church te bi loi kena aise bola kunba manu. Isor laga kotha to Isor laga kotha ase to. Submission to ki ase? Isor laga kanun ase. Apuni laga bichar bishi thakibo pare. Hoile bi Isor laga kanun to Isor laga kanun ase. Apuni laga bhabna bishi thakibo pare. Apuni laga opinion thakibo pare. Apuni nijor laga decisions thakibo pare. Hoile bi etu sob to hoile Isor laga niche te rakhibo lage. To rank under, Isor laga niche te ja to hoile. Isor laga niche te ja to hoile. Isor laga authority apuni jita recognize kuri ase. Aro itu te apuni submit kuri ase. Itu te apuni depend kuri ase. Itu ke humility koi ase. Itu humble manu to itu ase to. Humble manu to kun ase? Isor laga age te. Isor laga age te humble manu to Isor kun ase jani ase. Isor laga authority tai recognize kuri ase. Aro tate tai submit kuri ase. Itu Isor laga age te humble kuri ase. Manu khan to hoile bimari laga age te humble kure. Manu laga age te humble kure. Buja, buja nai? Situation laga age te humble kure. Na, itu laga kotha koa nohoi. Isor laga age te humble kura to hoile Isor pra uthabo koi ase. Amen. Ami khan laga ichha thake, bhabana thake, ki ki bi thake. Hoile bi itu laga age te ami khan bujibo lage. Isor he adhikar ase. Sob para dangor adhikar Isor ase. Moi laga ichha bi bishi ase. Moi laga bhabna bishi ase. Hoile bi moi Isor laga ichha te he moi ta laga tolote jabo. Isor laga upor te najabo. Sabi, adhikar laga upor te ja to hoile pride koi to. Adhikar laga upor jai ase. Adhikar laga niche thaka to humility koi ase. Buji ase na? Sabi, manu khan kile submit nokore na? Submission kile manu khan bishi tahan la life te nathake? Bishi church te saise koile mane apuni submission la kotha bi nahunibo. Kobole digdar lage to. Submission la kotha bishi koise koile to aru funds khan ahibole digdar hoi jabo. Dangor dangor manu khan ase, jai jaise koile to aru hoise. Support kot para ahibo? Kun para sponsor kuribo? Itu para hai mati para utha to moja ase. Ami khan to eneka kotha kobole kile pare ase koile to mati para utha khan ase ami khan. Ami khan ministry shuru kora time te sponsor sa nai to. Heaven te he saise, mati te he ase mohan. Asurit bi lage de, kine karne manu iman bishi ahi jaise bhabi thake. Pani gira time te brother manu khan Michael Jackson la dance kuri kena ahi thake. Rasta te giribo na giribo eneka hoi na. Dance kura nisina dikhi to bishi manu to eneka eneka. Mudu nakha manu bi na, mudu kha nisina lage etu jaga te ahile to. Ami khan eneka jaga para church shuru hoise to. Aji sabi to olop upor te rakhi dise Isor. Eneka upor upor kurina jai jabo ami khan bi. Rapture hoi jabo etu piche te. Hallelujah. Sabi, manu khan kile submit nokore koile mane na submission te suffering ase to. Submission te suffering. Dukh pai to. Aya. Aya, kitar mohan la ego to hoile niche rakhibo koa to. Especially teenagers khan te sabi na, ba, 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 ba. Baba khan ke to eman kiba nohoi, ama khan la kotha mana time te dikhi to niche jabole mon nai. Ama la kotha hunibole mon nai. Kunba khan to baba khan la eneka thake. Ghor te etu, ghor pra jodi sikaise koile mane lifestyle hobo to, nohole suffering ase submission te. Sabi Bible te eneka koi kena ase, Hebrews 2 te eneka koi kena ase. Jisu Krista laga bare te etu koi kena ase ki Jisu Krista tai laga life te spiritually tai developed hua to hoile, maturity pungcha to hoile, Bible te koi kena ase, tai to, tai laga etu suffering pra hoise koise to. Suffering. Sob manu kobo to suffering. Hebrews 5:7 aru 8 te koi kena ase, tai Isor laga bacha ase, sob bostu tai nimite banaise, tai laga he ase, tai laga through pra ase. Buji ase na? Aro tai etu prithibi te thaka time te tai kandi kandi kena Isor ke prarthana kurise koise na. Sob manu kobo to prarthana kurise. Aro kobo to prarthana kurise. Prarthana kurise Isor ke, Jisu Krista para Baba Isor ke prarthana kurise. Tai to gao te thaka time te. Aro Baba Isor para tai laga prarthana to hunise koise. Mane answer kuri dise. Kile? Tai Isor laga bacha ase nimite. Tai bishi fasting kurise nimite. Tai offering poisa khan bishi dise nimite. Nai, nai, nai. Yate koi ase, tai laga submission nimite koi ase to. Reverential submission. Amplified version te etu koi ase. Baba Isor Jisu Krista laga prayer khan kile answer kurise? Jisu Krista laga submission nimite kurise koise. Aro verse number next te koi kena ase, tai Isor laga bacha ase koile bi, tai to hoile obedience to hikibo laga hoise koise to. Obedience mane Isor laga niche te, authority, adhikar laga niche te bohibole hikibo laga hoise koise to. Sabi army khan nishina na. Army te jaise koile first submission hikai to. Attention, tak. Khushi khushi nokore. Ki hukum dise, ki order dise, etu laga niche te thake to. Jisu Krista etu hikise koise. Obedience hikibo lage to. Gethsemane te tai thakise, cross te ja age te. Sob manu kobo to Gethsemane. Gethsemane te first jaise tai, Golgotha te naja age te. Golgotha to hoile crucifixion tate ase, death ase tate. Tai dukh pabole ase. Hoile bi tai garden te, Gethsemane te tai Baba Isor logot tai meeting kuri ase. Gethsemane to oil press koi, Gethsemane la meaning to oil press. Chakki pisi kena kiba kura to. Tel ulai de tate. Itu jaga te tai para Baba Isor logote kotha koi ase to. Baba Isor to sob para dangor adhikar ase. Aru itu adhikar laga ichha ekta ase. Will. Will. Baba laga will ase. Isor laga will ase. Aru tai dikhi ase to, itu will hisab te jaise koile kiman dukh ase na. Kiman sorom ase na. Kiman bikhabole ase na. Aru sob para dangor to hoile Isor para he alag hoi jabole ase tai. Tai sorom bi loi lobo. Apuni nimite kun kun Jisu Krista ke tai lengta korise to. Tai sorom bi sob loi lobole raji ase. Tai bikha bi loi lobole raji ase. Tai mora bi moribo. Eko nohoi. Guchi guchi kena tai ke morai dibi, loi lobo. Sob to lobole tai ready ase. Hoile ekta bostu na bhabi kena napare tai. Ki Baba Isor para tai kitia bi alag hua nai to. Baba Isor para kitia bi tai alag hua nai to. Jinika apuni laga atma aru apuni laga gao itia loge alag hua nai na. Itu nisna Jisu Krista bi Baba Isor para kitia bi alag hua nai to. Tai pap ke bhoi laga nohoi to, tai jani ase. Tai sorom ke bhoi laga nohoi to, tai moribole bi bhoi nohoi. Hoile bi kuntu death? Bible te Jisu Krista cross te utha time te bhal para saise hoile to na, obedient to death hoise, even koi ase to, even death of the cross koi kena ase. Even itu mora, Itu mora nimite bi tai kotha mani ase, aro cross laga mora nimite bi koi ase to, mane duita kisim la mora koi ase tare. Ekta mora to kuntu ase, Baba Isor pra alag hoi ja to. Itu bhabi kena tai napare de itu to. Hoile bi tai ki koise? Tai pra prarthana koise, "Aya, kiba upai ase koile mane itu cup to hoile morom pra side kuri dibi na Baba Isor. Paribo neki?" Hudi ase. Hoile bi, nevertheless, nevertheless, not my will. Sabi to, my will, my will, but let yours be done, koi ase to. Moi laga ichha nai, apuni laga ichha. Jisu para ki korise koile mane sabi, Gethsemane te to hoile, Baba Isor laga ichha laga niche te ta laga ichha to rakhi dise to. Tai jani ase, tate kiman sorom ase, kiman pain ase, kiman dukh ase, Baba Isor para bi alag hoi jabole ase. Hoile bi moi laga ichha nokoribo, apuni laga ichha hi koribo koi ase. Buji ase na? Tai Golgotha te naja age te pura ready hoi jaise tai. War te naja age te he pura ready hoi jaise. Calvary te naja age te pura ready hoi jaise tai. Ita he bujibo para ase, David khan nisna sabi na, age para he tai Baba Isor logote pura ready hoi kena, jita tai valley, death, shadow of the valley, ki ase? Valley of death te ja time te, shadow, which is only a shadow. David la prarthana sabi na, "Though I walk through the shadow of the valley of death, I will fear no evil," koi ase. Kile? Ki nimite koile, "Isor, apuni moi logote ase," koi ase. Moi laga takot para moi ja nohoi to David to. Isor, apuni moi logote ase to. Bujibo para ase na? Jisu Krista ta laga ichha to Baba la bhitor te rakhi dise to. Suffering ase, Baba para alag hoi jabole ase, hoile moi apuni laga will te rakhi dise de. "Yes, sir," koina ja to. Amen. Itu karne he sabi Isor laga, Jisu Krista Baba Isor laga will laga bhitor te tai ja para Saitan ta la life te eku kam kuribo napara hoi jaise. Saitan bhabise bahut parise, 3 din piche te pura bhangai kena uthise. Bang kuri kena, the big bang. Hallelujah. Bujibo pare ase na? Yate Bible te eneka koi kena ase sabi. Hebrews 32 te eneka koi na ase ki apuni khan gadha nisna nohobi koi ase. Ghora, gadha, mule, eneka khan nisna nohobi koi ase. Isor laga kotha te eneka koi ase sabi, ta laga manu khan ke. Yate Isor para koi ase, Psalms 32, "I will instruct you." Who? "I will instruct you." Moi para instruct kuribo. "And teach you in the way you should go." Poila thik thakise aro nachubi. Hat to eneka press kuri thakibi. Button te nachubi. "I will instruct you and teach you in the way you should go. I will guide you with my eyes," koi ase. Isor para koa sabi, moi para apuni ke instruction dibo, aro moi apuni ke sikai bi dibo, aro moi laga suku bi dibo koi ase. Wow, bhabi sabi to, Isor laga suku para guide kora to. Bujibo pare etu? Ene bhabi sabi to, apuni ki dikhi ase na pirthibi to hoile, etu apuni laga understanding para dikhi ase. Mora manu ke dikhise koile mane apuni kineka dikhe? Etu apuni laga understanding para dikhi ase. Cancer ekta ke dikhise koile apuni kineka dikhe? Etu apuni laga understanding para dikhi ase. Apuni laga suku para dikhi ase. Hoile bi Isor para koi ase, sabi, moi apuni ke instruct kuribo, sikai dibo, moi laga suku bi dibo. That means, apuni cancer ke saise koile bi, Baba Isor cancer ke kineka sai ase, same dikhibo. Bhal deal hoi na nohoi? Ha? Bank te saise pura khali hoi kena ase. Baba Isor kineka dikhi ase, enekai dikhibo. Mon te ase na, Peter pra pocket te saise de khali. Pocket te saise khali, poisa nai, aru tax dibo lage, bill dibo lage. Jisu logote ahise to. Poisa nai. Jisu para ki koise, "La, moi logote kile ase, moi logote pocket bi nai. Pocket nai," koise neki? Nai. Peter para to poisa nai dekhi ase. Jisu para to hoile kote ase tai dekhi ase to. Tai koise, "Jabi, ATM khulibi moi laga," koise. Jisu laga ATM to sabi to poila para thakise to. Moikhan to ajikali dekhi ase. Etu to tai ekla laga ase. Poila wala fish pabo, muk khulibi, tate poisa pabo bas. Jai kena tumi la bi dibi, moi la bi tax di dibi. Tai laga sabi to suku to kineka ase. Wow, eneka dekha to kiman moja na. Manu khan koi ase, manu laga suku te morise, morise, Lazarus morise. Jisu laga suku te eneka na dekhe to. Morise, ghumai ase, tai uthabo jabe, aibe. Manu koi ase morise, Jisu koi ase ghumaise. Aro bishi manu bhabise Jisu he misa koi ase. Eneka lage na nohoi? Jisu he misa koi ase. Apuni etu din Israel te thakise koile apuni bi Jisu he misa ase kobo to. Itya bi vote lobi to Jisu he misa ase kobo. Eneka lage to. Hoile bi jita tai para uthai dise. "Lazarus!" koise, "Ho!" koi na ahise tai. Sabi? Itya kun misa ase, kun hosa ase? Problem to yate ase to. Apuni ki dikhi ase? Apuni kineka dekhe? Apuni ki understand kuri ase? Etu ase to. Apuni ki understand kuri ase? Etu karne yate koi ase, sabi. For etu yate, sorry, 18 te koi kena ase, 8 te koi kena ase, "Do not be like the horse," koi ase to. Ghora nisna nohobi de, koi ase. Sob manu koi to ghora nisna nohobi. Nohole bi gadha nisna nohobi koi ase, mule to na. Gadha he bhal ase na. Ghora koile to olop kiba nisna dekhi, gadha. Sob manu kobo de ekjon ekjon ke sai kena gadha nisna nohobi. Etu moi ke koi ase kobi. Gadha nisna nohobi koi ase to. Yate koi ase, which has no understanding koi ase. Understanding he nai. Understanding he nai, aro takhan ke to hoile harness kuribo lage. Harness mane takhan ke control kora to hoile takhan laga mukh bandibo lage, gola bandibo lage. Ha, yate luha para maribo lage, puchor ghurabo lage, gola tera korabo lage. Takhan ke control kora to, takhan ke ghora ke apuni kineka cholai? Ghora ke chola aro manu ke chola alag ase to. Buji ase na buja nai? Manu ke to ahibi to koile ahibi, bohibi to koile bohibo, bhat khabi koile khabo, gao dhulabi koile gao dhulabo. Hoile bi gadha khan ke ena nohoi to, ahibi to koile ahibo, bohibi to koile bohibo, ghumabi koile ghumabo. Gadha khan ena kore neki? Horse khan ena kore neki? Nai, tahan la yate bandi na thaki to. Etu tahan ke beautify kora nohoi de, style kora nohoi. Etu nohoile nohobo tahan ke. Sabi, ghora khan eneka ase de, jangli ghora khan na, trained nohoi koile to hoile na, etu khan eneka thake de, namanibo, namanibo koa to. Jangli ghora khan he ase. Wild horse khan koi, gadha khan. Etu nimite gadha koi to etu khan ke na. Hoile bi sabi, ghora khan, apuni jane na jane, ghora khan, ghora trained wala to hoile, ghora to, training thaka laga ghora to hoile, etu khan laga dam to hoile gari khan para bi dam thake to. Crores te thake. Sob manu koi to crores. Iman dam thake de tahan laga to hoile. Ghora khan to. Buji ase na? Hoile bi training nai koile mane ghora to hoile, etu khan to hoile kotha he namanibo. Poila moikhan la bi thakise to enika. Ghora ekta thakise, kina time te buy one get one free thakise. Ama ke kinise, etu bi mule ase, ghora nohoi kena gadha type to mule na. Gadha bi nohoi kena mule type to ase etu. Ta laga bacha logote ekilote ahise. Bacha ta olop style ase. To ami khan bi etu cowboy movie to ekdam te sai thake to cholabole mon jai. Bohi kena hor hor koile khali ghor te he ghuri thake. 1 mahina, 2 mahina rakha piche te moikhan bhabise ekbar to birabo. Tani, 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 tani kena, olop adha ghanta, 1 ghanta nimite tanibo, tana piche te to tate bohi kena uphale jabo koile to ghuri kena aro ghor te full speed para ahi de. Tate ekku control kuribo napare to. Ta laga bohibole jaga bi ase, rusi khan sob ase. Ta laga etu khan ki lage pura ase. Bacha laga to nai, ama laga to ase. Bacha upor te bosta di kena bohe. Ama bira to bacha to pokor hilai hilai kena eman speed para jai, etu time te etu rusi to charibi. Ta laga gola te dhura nai koile to giribole ase. Enekai pohonchai de ta. Ami khan east phale try kurise, west phale, north phale, kot kot bi hobi. Ekbar to takhan la suku bi bon kurina bi loi jaise. Hoile bi ekbar apuni boise koile upor te to hoile uphale na jabo tai, back ghor te ahi jai to. Ekbar to hoile moikhan ghor te kunba brothers khan thakise. Kheti kata time te ase. Town par kuribo lage. Etu para ghora khan to hoile town par kura to digdar ase din te. 4 baji morning te pathai dise tahan ke. Ja time te chiria khan bi kheti te to pabo, etu para kartus bi loise, .22 bi loise tahan duijon. Mangso bi loise, 4 baji te mane sob ek din ready kurina patha ase. Ghor to, town to par kurise. Ami khan bi about 8, 9 nisna te to pongchi jabo next gari thaka khan to. Aro jai kena bhat chat khabo, etu piche te kheti kata to sabo, eneka thakisile. 4 baji ja manu 4, 5, 6, 7, 8, ami khan bi 9 nisna te start kurise. Etu aha to hoile middle of the town te 9 baji te bhabise mane Dimapur town te. Duita Gabbar Singh la manu aha nisna lagise. Dusty, dusty eneka hoi kena ase, dur para sai kena, 9 baji te ase bhabise to, at least eneka traffic to nohoi. Rickshaw khane bishi thake. Ekta yate kartus dhuri ase, dusra .22 dhuri kena. Morom bi lage, helpless face loi kena. Iman speed para jai jai ase na, mangso khan dhuri kena. Wapas. Tahan ki hoise koile to tani, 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 tani na jungle pongcha time te to. Etu forest reserve ase Dimapur laga. Nagarjan o bitor phale. Jungle pongcha piche tahan bi bhabise, etu to bhabi sabi na. 2-3 ghanta laga rasta ase, etu to hoile first time in the history etu ghora khan na. Etu to ketia bi najanibo. Jungle ase, eta to pura jungle ase, kot jabo? Uthi kena boha loge loge bas ekbar para turn. Tahan bi janise, aji to hoise. Aji to bhal para dhora nai koile giribole ase mohan to, aru ucha ase to upor te, iman speed pola to wapas ahi ase. Ghora khan eneka ase, bishi stubborn ase. Kotha namana khan to hoile na. Jungle khan te jaise koile train nokora ghora khan to eneka ase to. Olop olop train kora khan bi eneka ase to. Jani jani kena kun jaga te olop olop bush khan ase, ghas khan tate he lagai de jai kena ami khan ke. Ghora khan eneka ase, bishi etu na stubborn ase. Apuni najane koile ja time te iman sundor hoina jabo, hat na pura dagi dagi hoi kena na. Ghora khan to eneka ase to. Bible te etu koi ase, Isor para eneka nohobi. Ghora khan nisna nohobi. Eta khan ke control kora to, sob manu kobo to control kora to. Harness mane control kora to hoile. Control kora to hoile bandi kena, mari kena he kuribo lage, eneka nokuribi koi ase. Bujibo pare ase na? Etu submission laga purpose to ki ase? Submission, Isor para kile ami khan la life te etu kanun rakhi dise submission te, ki ami khan submission hiki kena ami khan control hoi jabo, so that Isor ami khan ke chola time te, buji ase na, ami khan ghora nisna nohobo, ami khan ke bandi kena kuribole kam nai. Isor para yate ahibi to koile, "Yes, Lord." Eneka kuribi to koile, "Yes, Lord." Buja, buja na? Ghora, apuni ene sabi, wild, jungli ghora to hoile apuni na, bohi kena apuni war te jabi to, ene bhabana kuribi. Jangli ghora ke loi kena apni war te jabi. First guli laga sound huni kena ghora apni ke chari kena polabo de. Tang kuri se koile to chari kena polai jabo. Bujang buja nai? Are war te apni jane na jane, top khan lagabo se, iman jor jor ulai etu time te. Bom, bom, aro manu khan halla kuri ase. Ah, oh, he. Ghora khan kineka kuri kena kote jabo lage thik polai thake na tahan. Guli khan iman mari ase koile bi tahan kote jabo lage kineka para jane? Because tahan trained hoi kena ase to. Buja na buja nai? Tahan submission kuri kena ase, tahan trained hoi kena ase. Etu karne well trained ghora khan to hoile tahan sabi poila time te ghora para war te ja khan to hoile rider aro ghora to hoile na ene ekta nisna hoi jai to. Olopman notes para bi jane to rider to, "Utu manu ke maribole ase koile, ghora tate jabi, tate jabi," eneka nokoi to. Tate etu ase koile tai olop eneka kuri ase koile bi tai ghora te bohi ase na theng para jai ase, same hoi jai. Buja ase buja nai? Train ghora khan eneka ase to. Ekdom ghora para kuri ase na tai para kuri ase, same hoi jai. Eneka eneka jai kena etu jump maribole ase. Ene jump mari kena jai jabo. Train ghora khan eneka ase. Isor para manu ke cholai to. Tate eneka kam te loi jabole ase, tate eneka kuribole ase. Hoile bi stubborn khan to ki kuribo koile to hoile olop jabo, ekta kiba dikhile Isor ke tate chari kena polai kena ahi jabo na. Eneka nohobi koi ase Isor para. Isor para ami khan ke instruct kuribo to. Isor para moikhan ke sikabo, tai laga suku bi dibo ami khan ke. Hoile bi ghora nisna eneka stubborn nohobi koi ase to. Isor laga age te etu karne Isor para usually chola manu khan to apni sabi always age te full surrender hoi jai na, mane broken. Isor laga age te broken na. Ekta scripture sabi de, etu Psalms 34:18 te koi kena ase to. Isor to hoile kun laga osor te ase koile mane etu broken manu, contrite spirit thaka manu. Mane broken manu, contrite mane bhangi jai. Etu khan ke he Isor use kore koi ase. Broken mane, contrite mane, mane eku nai moikhan logote. Bhangi jaise. Pura bhangi jaise. Eneka laga atma jita Isor laga hath te de na, Isor he etu ke cholabole pare. Amen. Sabi, ami khan etu laga jaga te pongcha nai koile, jote ami khan submission hika nai koile mane, Isor para kiba koa tu bi ami khan nabujibo de. Isor para ekta kiba koi ase, kita bi nabujibo. Etu kineka para buje? Isor laga power kineka para dekhe? Submission para he dekhe tu. Etu John chapter 2, last scripture. John 2 aro verse number 5 te. Etu Jisu laga ama para yate koi kena ase. Servants khan ke etu koise, "Whatever he says to you, do it," koi kena ase. Tai ki ki koise koile bi kuribi koise to. Etu din ki hoise koile mane, wedding hoi kena ase Cana te. Aro tate ja to hoile Jewish khan laga culture te to hoile tahan to wine to hoile bishi important ase to. Aro kiman dam laga wine ase. Mane tahan la buji ase na, prestige upor te ase to. Eneka. Tahan la cultural ase etu. To tate ja to hoile wine to khotom. Eneka hoa to hoile Jisu laga ama ke, Mary ke ahi kena kunba khan etu koa to janise, tahan la relative hobo pare. To Jisu laga ama Mary to hoile Jisu logote ahise, ahi kena koise, "Ai, yate eneka hoi kena ase de situation. Wine nathaki na ase. Morom para ekta kiba etu kuri dibi." Jisu para koi ase, "Are, moi laga to time bi hola nai, moi la, mane, moi kile eneka kuribo lage? Moi la time nohoi de eta to." Kintu sabi, Jisu Krista laga obedience to hoile, ama para koise, kuribo lage. Obey kuribo lage. Tai laga ama to sabi to Mary to hoile Jisu laga kotha bi huna nai tai. Argument bi kora nai. Eneka eneka kuribi de. Tai jani ase to moi la chokra kuribole ase. Servants khan ke koise. Tai ji koi, itue kuribi koise. To Jisu para ki koise? Pani ani kena bhorabi koise to. Servants khan ki kuribo lage? Tai ji koi exactly itue kuribi koi ase. Pani ani kena bhoraise. Itu bi buji ase na, bhal pani bi nohoi. Bible te koi ase, servants khan e jani ase to pani kot para ahi ase, manu hat theng dhula la pani ase. Dusra manu najane. Pani ani halibi koise, hala piche te Jisu para ki koise? Loi jabi tumi khan e. Kun manu anise, itu khan e loi jabi. Aro tate shadi laga host khan ke, itu khan ke taste kuribole dibi koise to. Tahan ke ani kena taste kuribole dia time te to, tai khan para koi ase, "Wow, iman bhal laga, kot para anise itu? Iman tasty kot para anise?" koi ase. Buji ase na? Sabi, itu bohut manu khan ase koile mane argument kuribo de Jisu logote. Are, itu iman, first of all, pani bhal nai. Second, pani hali kena tate dise. Thik ase, pani hali dise. Ita loi jai kena manu ke khilabo kowa to hole, itu to moi nakuribo de, itu to apuni kuribo. Apuni kuribo neki enika ase? Kotha kotha mohan itu coffee khotom hoise, dudh khotom hoise kobo, acha thik ase. Manu khan para kobo, "Eh, tate kettle te pani halibi." Na? Pani halise, chilim ha, loi jai na, tahan ke khilai dibi. Kineka lagibo? Are, mane ki kotha koi ase itu na? Pani hali kene to pani bi to itu niche laga nala laga pani di kena jai kena dibi koi. Sabole to hoi, coffee nisna dikhi hoile gorom bi nohoi. Aru gon bi eneka ase. "Eh, moi to nadibo de, morom pra, moi to nadibo." Eneka kuribo na kuribo? Hoile bi sabi de, servant khan kiba ekta para submission hiki kena ase tahan. Tai ji koise itu kuribi koi ase. Tai ji bi kobo, whatever. Sob manu kobo whatever. Tai ki ki bi kobo, ji bi kobo, ji bi kobo. Khali bhal ekla nohoi. Apuni bujia kotha ekla nohoi. Tai ji bi kobo, whatever he says, just do it koi ase. Ene kuribi koise. To servant khan bi iman hiki kena ase. Tai ji koise, itu hi kuribo. Sabi, Isor laga servant kuribo koile mane, Isor ke serve kuribo koile mane to, ji koi ase ene kuribi. Nabuja jaga te bi ene kuribi, miracles dikhibo. Bujhe buja nai? Ketiaba eneka hoi jai to, ba, poisa nai. Isor para koi ase, apuni laga hat te ji ase, offering te hali dibi. Apuni laga hat te ki ase, porosi ke di dibi. Eh, itu to pakka Saitan para hobo pare de. Aji Saitan khedabo. Nabuja time te eneka hoi jai to. Bimar hoi kena thakibo, ki hoise, bhal howa nai, nabuje to apuni. Isor para koi ase, apuni church te jabi. Apuni sabi, church te aha to hoile Isor laga kanun ase de, janibi. Submission jinika divine law ase na, assemble kora to hoile, sob manu kobo assemble. Church te assemble kora to hoile divine law ase. Itu kanun kun torai ase, Isor para punishment dibole kam nai. Bujha, buja nai? Moi hat anguli ekta thak kurina ulai na rakha nisna ase. Finger ekta. Itu ula para kun bi moi ke punish kuribole kam nai. Itu ulaise koile tai nije aya hobole ase. It's called divine law. Amen. Isor laga age te sabi, Isor laga rajya te sob para dangor kanun ekta thaka to hoile submission ase. Amen. Itu hikibo lage ami khan. Aru hiki kena ami khan jita itu ke ami khan implement kore ami khan life te, Isor laga grace dikhibole start hoi jai. Nabhaba bostu khan ami khan life te dikhibole shuru hoi jai. Aru sob para bhal kotha ta bhabi sabi to, ki ase koile to, Saitan mohan la life te kam kuribole napare to. Bishi manu khan Saitan khedate he tahan la whole life jai jai na. Simple ase. Submit to God, resist the devil. Khatam. Kiman sal hoise? 3 sal para Saitan khedai ase ami khan. Taklu hoi jaise, Saitan pola nai. Iman aram ase Saitan khedabole. Amen? Yate he ami khan arambho hobo. Moi jani ase apuna sob jam mare, sob namibi etia, jam sam namaribi. Eneka kotha hunile bishi jam mara kotha khan ase. Ami khan sob uthi kena Isor ke dhanyabad dibo tala kotha nimite. Oh, hallelujah, hallelujah. Baba Isor, dhanyabad ase apuna kotha. Juntu vision ase, ami khan laga atma laga etu lagaise. Sabi, sobse lagia bostu etu ase de. Online te hobi, offline te hobi. Jisu Krista ke moikhan laga malik bana to sob para dangor kotha ase. Moikhan laga life laga Isor bana to sobse dangor kotha ase. Apuni jodi online te ase, offline te ase, Jisu Krista ke kitia bi apuni laga malik Isor grohan kora nai. Etu simple prarthana ase, apuna mon para etu kuribi. Kobi, "Baba Isor, apuni ke dhanyabad di ase. Apuni laga ekta chokra, Jisu Krista, ami laga pap nimite morise, dunia laga pap nimite morise. Aro apuni 3 din pachote tai ke moria para uthai dise. Etu ami biswas kuri ase. Aro ami laga mon para ami koi ase, Jisu Krista, apuni moi laga malik, apuni moi laga Isor, ami laga life te ahibi, apuni laga jaga loi lobi. Ite ami biswas kuri ase, Isor moi laga baba hoise, Jisu Krista moi laga malik hoise, ami notun manu hoise, heaven moi laga ghor hoise, Jisu Krista te. Amen." Apuni etu pray kurise koile mane apuni laga life, apuni laga atma born again hoise. Isor laga bacha hoise apuni. Ami khan la team ke contact kuribo pare apuni khan. Aru moikhan bishi khushi hobo team khan apuni khan logote kotha kobo nimite. Next time te aru log kuribo. Until then, God bless you.